Anhi porlusanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, ngan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong-hiyong. Anhi porlusanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, tingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay anhi porlusanon, kalipayan ayon. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri